APHLC political party atum abangke ahokpet alamsi ningjeji. Mane ene pu keningje tap laso alam ma ke itum keningje ingtungte. Lasi non neli Autonomous State aputhak non ningjepo. De non la KASCOM lapen ke Inglongpho KSA atum Autonomous State kehang dampo alam. Lasi labangke kerore ajaiji labang. Athe pima Autonomous State palongvekji pulote ke, pulote lake elected representative atumsi kehang nangji. Suppose EM, CM, MP, MLA, lahai atumsi Autonomous State ke kehang nangji. Penke MP abangke hala Parliament arlosi ase angtong chibidun nangji. Demand dun nangji, hadak Autonomous State demand dun nangji Parliament alongsi. Dak bang aphan toithap aret abangke lake ini alang ke chipajokji aphan chot labangke. Ajat ta longle, state ta longle, ajat ta rore labangke. Ajat ta plangplelo. Lasi non Thangsing Timung pu Inglongpho KSA. Alangli ke KSA amonit. Lake KSA amonit pulote lake Karbi Anglong, Dima Hasao along mane quality education kevan thekji aphansi alangli bor-i. Dak kosonsi ilitum school, college, university kemesenji laso akamsi alangli cherap chetudun nangji. Seta alangli abangke political alam ningje rong. Political alam alangli ningjedun nangne. Athe pima alangli duty kali lagi. KSA pulote kopilo? La Karbi Student Association pulote lake school, college, lahaisi alangli chelang nangji. Komat teacher si duty dam ma damde ma. Konat professor si duty klem ma klemkle ma. Konat university si full fledged long ma longle ma. Lahaisi alangli klem nangji, akeme akamsi klem nangji. Nangke khali APHLC aphan ke sorsa pen bahere ke Thangsing Timung ke ningje thekthe. Lason pina. Lasi alangli kaningje mate alangli ke, kethekthe si chepaklang ronglo alangli. Lasi non ta kedamtang nelitum what he has done in the past. Keklem, kedamtang kopilo alangli klemtang. Thangsing Timung. Karbi Anglong aphan alangli pilo keklem. Thangta keklem theklongle. Akemesen akam keklem pu ke Thangsing Timung ke theklongle lang non ta. Border alam along puta alangli arjap ding te theklongle lang. Ko-an hapu Meghalaya pen ta vangbom vangbom nangpetbomlo. Karbi Anglong alongle. Pu Hojai Nagaon pen ta vangbom vangbomlo, nangpetbomlo, Karbi alongle konbomlo. Pen pu Nagaland Golaghat pen ta lason nangthaklo. Ante alangli phong bang ningjedun ma ante la boundary aputhak. Karbi Anglong boundary along kedo Karbi Anglong arat an kesung. Alangli arjapdun theklo ma phong bang. La-an thekthe pulote, klem thekthe pulote alangli abangke, neli ahin abangke alangli resignation chipida si mi. KSA president abangke alangli ke a-right avelo. Lason political along ningjedun rong pulote alangli. Rorepinlo. Lasi alangli abangke non border aputhak ta alangli kosonsi bang nang longle nangpet un-edetji ma. Aphrang ateng 1951 laso jitu central jitu Survey of India laso ateng pen itum 10,434 square kilometer laso alongle kedovetji aphansi alangli bor-idun nangpo. Lasi non pu longle kon pakonbom pakonbom pulote mo last ke Karbi Anglong alongle ke bihekpo. Parosi non ta longle ta nambomlo. Hala Bihari Bengali atum te Karbi Anglong alongle ke nam-etlo. Lata Thangsing Timung ke thang nangje indi mati. Anke dak ke tribal area pulote lake Karbi tribal atumsi longle ke amalik. Non ke ha Bihari, ha Marwari, ha Bengali atumsi non ke longle ta namre. Lata Thangsing Timung ke the ta ningje thekthe. Kopi pulo lang. Lasi alangli abangke KSA, jitu Inglongpho president abangke alangli dobom nangnelo lake. Lake. Arai de belo. Are klem thekthe alangli abangke. Nonke khali Kursing Timung aphan kesorsa. Anke itum la APHLC atum ke lake ahokpet alam si ningjeji netum ke. Ningje thapthe. Aron alam si thanji rat aphan ta. Rat aphan pamanghu alam ke netum abangke ningjeji. Non ke lahai alangli abangke ningje tap ningje pru Kursing Timung aphan si kesorsa. Actually, alangli abangke lahai alam ke ningje damde nangji lake. Alangli ke political amonit ta kali. Ako KSA pulote KSA akam si alang chiklem nangji. Pisi political along lutdun nangpo. Nonke ha CASCOM along ta ho, ha political along ta ho, ha komane komane kaprek kaprek along si alangli abangke klem tap klem pruji. Ta Karbi Anglong arat aphan keraidunji aphan ke alangli arjapje nangputa. Aseng tong ave nangputa. Amek jangjoi la. Non si anke la netum asar lo, organizing secretary, Kursing Timung sir. Laphan si alangli ke ekdom kechokche tho, ajat tho. Alangli kechokche thangta ave. Alangli abangke ahokpet alam si ningje non ta. Karbi Anglong arat aphan kosonsi kerai thekji ma. Kosonsi state palongji ma. Lahok no lahai lak si bor-i non he si rat apharman pen alangli jail pen ta non si kejok. Declare thom. 13 days. 13 days bela. Non si alangliphan ke welcome kori lok la. Ahin ahin. Lason apor ahut si Thangsing Timung ningje tap ningje pru re abangke lake chokche la abangke. Alangli chokchepiklo Thangsing Timung la inut. Kopilo alangli lason alam ningje tap re nangji. Lasi lason langdamte alangli abangke actually BJP agent ason cheplangdet. Kalang lo. Pene personally do tahai mene, Thangsing Timung tahai abang he. Kalang. Alanglitum ethe thedi aphrang ta social media along George Timung pen kachether dolo. Laso against lo pensi non ta alangli Kursing aphan kejongdun lo he. Lapen ahok Kursing keningje an ke pini alam ta chekok asonsi ke-onglo. Lapen kopilo. Alangliphan di ahok alam keningje ong masi riho pu ta amen ke-ir ta dolo. Je ahok alam ningje dak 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 amat. Hala ajahak atum abangke ali cho-endun atum ta cho-endun nodak titi he. Hala hai apot ta dolo. Lapen ke autonomous state ke kelongtanglo labangke. 1969 aningkan si autonomous state kelong-etlo. Nonke just implement kori nangji la-anvel. Autonomous state abangke. Article 244A. Ada Indian Constitution along si tokdaklo labangke. One Article 244A abangke, non abangke, autonomous state ke itum 1969 aningkan si longloklo. Lasi only just to implement la-anvello. Implement kori nangpo la-anvello. Autonomous state abangke. Lasi autonomous state itum kehang nangji aron ta alangli thekthe. Autonomous state kehang nangji atum komatlo? Elected representative. Mane EM, CM, MP, MLA atum si autonomous state ke kehang nangji. Sita alangli abangke lahai abangke opdamjoi. Lahai abangke thangta langdunlo. Kaita la APHLC aphansi kesorsa. Lasi laso abang ington nangpo. Ningkan itum ko. APHLC aphan kesorsa, kipu thap, kangton thap, kether thap abangke ington nangpo. La Thangsing Timung abangke. Pen Horen Sing Bey alangli ta APHLC atum aphan kether kehap lason abangke ington nangpo. Lalu alam abangke. Itum autonomous state si kelong nangji mati, main abangke. Lasi long nangji pute nangli Horen Sing Bey non asap apor dolang. Anparke apor longlelo, anparke nangli ningjeji puta nangli. Chance avelo. Chance avelo, non asap apor dolang nangli. Next MP ta ticket nangji ma longle ma. La next ta nangli ticket abang longle pusi chinilo, la 100% chinidaklo. Komane, konamana atumsi ticket tong longji pusi lason ta do, bang atum kethan. Lasi non apor keme ako. Ningje non apor keme ako alangli, mane golden opportunity le non. Lasi Horen Sing Bey abang ke chepalong nangpo, Autonomous State palong nangpo, anke alangli abang ke manpeng abang ke longpo, Karbi Anglong East Hills pen abang ke aman longpo, lapen mo non aphi ta alangliphan ke tengnelo. Lapen Hemprek van thekdetlo te itum ta archuji. Lapen Hemprek van thekser pute netum ke archopo, Karbi Anglong arat, onak kuti kuti amonit ta alangliphan ke welcome koripo. Lalu. Pardon. Nelitum media athengno kevang nangkok ke lapu helo je, alanglitum Karbi Anglong Hemprek hangdam aputhak, alanglitum aphan kachiningri dunji alam aputhak ke lapu helo je, alanglitum avelo ma pusi ilitum Karbi atum matha dam nangji. Athe Hemprek kehang pu aputhak le alanglitum rong rogi joison pemandet. Lalo. Lapen ako hini alam dothulang, ilitum nonjong ove kimi atum sitame pudamji, Hemprek kehang ke MP, MLA mate CM, EM lapusonsi hangdam nangji ma pusi neli ahin pen matha dam. Lasi lapuson Karbi Anglong atangka mate council atangka phalangno chotchot ke chokche ma pusi jongdam tum. Lasi la nanglitum Karbi Anglong atangka, Karbi akhei keduk kelak dopik, mek ave kengdam un-e lapen churi chorlan un-e, lahai aphuthak, keduk kelak aphuthak, lahai atangka an akejoi pidam aret mate lahai akesung keduk keboi atum aphan langthudet te mithuji ma pu. Hini alam dolo, alangtum dam kedampo pu ahut isi abang ke nelitum APHLC Central Committee along Organizing Secretary aphan kipu alam, Kursing Timung akehai aphan kipu alam, inut amonit do hala, kadokave KSA aphan neli pudamde, kadokave klembangphu klembangphi KSA aphan neli pudamde, Thangsing Timung akehai abang alangli kipu abang asap-o chikeng kechet. Alangli kipu abang ke Kursing Timung asonson amonit dokoksi Karbi Anglong Hemprek longledetlo. Tangte alangli konat angle pensi kipudam hala, labang neli arju ingtungduk alangliphan. Athe Kursing sir kipu abang ke ilitum dharna kedodam chotchot lapen hadak Delhi kedam pen ining cheparong dam chotchot ke thang ale ave, lake Hemprek kehang kali. Hemprek kehang arpong turpring pulo tangte ilitum dak ke komatsi rat chari anghoi along kangni ma, halatumsi ase angtong chibi nangji. Non abang ke latum abang ke parlin thupha. Kehang abang ke mesenlo, lake nelitum ta ningjebomlo, kadokave ta hang nangpo. Sitame alanglitum kehang abang ke kehang pame kalidet asonsi nelitum thekdunlo. Lasi nelitum abang ke la Thangsing Timung akehai alangli kipu alamthe abang ke nelitum ta ningdukdunlo. Lapen pinremlo alangliphan tame. Lapen son thakthaksi hadak ke ilitum theklongji kedamtang apor tame BJP mate political ale aphansi klemrong titi. Komane Horen Sing Bey zindabad lapen Tuliram Ronghang zindabad, lasonsi hangnamrong titi. Non adhu abang latum hangdam ne hangnamde ne labang chinine pu thekthe. Tame non adhu ta hangnamde pusitame MP ke hadak ke ledunlipo. Athe BJP kadokave pensi alangtum patum rapdunlo, lake BJP atum akam pusi nelitum pudunji. Athe kopiloma pulo tangte latum non election nanglepo, MP election nanglelepo. MP ke hadak ke kedun nangji akam ave ke lake parliament alongsi hadaksi Hemprek hangdun tirkreng nang. Parliament along jongsi kelongle si kelonglelo puta alangli arpu pen chi-un. Arpu pen chi-un si hala dak dharna along kedodun a-ot doji. Non ke ha arlo penang tetlo si, arlo ke lam ningjeje si athaksi dharna along kachiklangdun ke lake therak eme alamlo lake. Arlo Kalam kaningjedun nangji ahut abang ke ningjedunde si, kopine radio kevanpi ta ho, kopine train pasang nang ta ho, Hemprek alam ke ave. Ilitum kadokave theklong prong lo. Lapen non ephrang kevangji anta ning kethe ave kaningjeji aphan ke. Lahelo nelitum kipudam abang ke lasi. Lake BJP akam, lasi laso along abang ke nelitum kipudunji abang ke, lake ene kejui damchot. Kehang abang ke mesen lo tame, kehang pame kalidet alangtum abang. Kehang jongjong pu. Lapen ethe, ne abang kipudun kangtung lalo. Non kedam Karbi Anglong pen financer ke CEM Tuliram Ronghang pu pulo, aningkanvang chuneng ta ningjedaklo. Sitame la finance dunchot pen la Delhi pajui damchot, Hemprek kehang abang ke netum ke ingtonlo pusi pupo. Kalang. Karbi Anglong arat aphan nai pamanghu nangnelo. Jongsi alanglitum Hemprek kehang vekji, keklem vekji putangte, Kanchas Dekom akehai la President Secretary atum aphan Supreme Court le, hala Article 244A aputhak Indian Gov aphan PIL papidet na. Lalo putangte, case chedamlo putangte ladak isi solution vanglo. Athe mene kopilo kevangvedet ke, chu itum Guwahati High Court along ta case pilo ke, separate electoral roll council along aphan pu. Lata kecho nangthek kedo ke. Non sitame laso abang klem he. La rat non election nanglelo, rat aphan pamanghu abang ington melo pusi netum ai choningridunji. Athe ne lason ke chunche kedamtang ko-an lo ma. Aningkan aphong ko-an barlo ne kedamtang. Congress ahut pen ta non BJP ahut ta ko-an ne aphoi kedam ke-onglo. Sitame kecho nangthek ke nahok ta theklongle. Lasi lama ingtonnoi. Jongsi nanglitum klemvek ke putangte Supreme Court along direct PIL case pidet noi. Labangsi itum APHLC Dhansiri aro pen pudunji.